Itu kan beda, ada dengar kan informasi bahwa permaisuri negeri Pahang itu nak datang ke Daik Lingga. Itu apakah benar-benar terjadi atau ditunda dulu atau macam mana ke? Kayak mana nih informasi dia? Itu tuh hampir terjadi, memang betul. Hampir terjadi. Jadi boleh saya cerita? Boleh. Cerita Banyak aja, tak apa durasi kan. Takut. Jadi gini, perihal permaisuri Pahang itu nak datang, sebenarnya itu memang betul-betul nak datang. Jadi saya itu pernah ke Pahang, yang mungkin yang Pak Juramadi tadi cerita tentang Pahang. Kenapa orang pihak Museum Pahang tahu? Karena memang sebelum itu saya memang pergi ke Pahang. Ke Pahang itu memang berjumpa dengan pihak Museum Pahang, dan pembahasan di situ memang macam mana ni cara permaisuri Pahang nak datang. Jadi saya detailkan lah macam mana kalau dari sini, dari Daik sampai ke sana. Dah detail, terus dah sempat berjumpa dengan pengarah Museum Pahang, dah ada randonnya lah. Balik ke Daik, awalnya tu nak datang bukan di bulan Februari. Awalnya tu nak datang di bulan akhir tahun. Kalau tak silap antara bulan 10 sama 11. Itu balik, saya sempat koordinasi lagi sama pemerintah. Cuma waktu itu memang ditunda lagi. Ditunda kerana yang itu saya tak pasti, tapi dah sempat Zoom. Dapat Zoom Dah sempat Zoom. Tapi memang kalau waktu itu nak datang memang agak pening sikit. Oh ya betul, persiapan ni luar biasa tu. Tapi tiba-tiba di bulan 1 masuklah lagi surat. dari pihak museum, maksudnya memang dari pihak Museum Pahang. Terus memang nak menginformasikan dia akan datang ke Kepulauan Riau khususnya, ke Penyengat sampai ke Lingga. Waktu itu dia nak datang bertepatan di bulan Februari. Waktu itu saya nak nikah bang. Itu dia pula. Jadi yang waktu itu sempat nak datang, mikirnya saya dua. Permaisuri nak datang ke Lingga. Waktu itu kan saya yang menjadi pandu lah. Bukan pemandu pula. Informasi dari sana menyampaikan ke kabupaten. Itu sempat penghubungnya hubung lah. Jadi itulah fokusnya terpecah. Tapi seminggu dia nak seminggu atau seminggu setengah dia nak datang, masuk lagi telefon ni. Rahul kata pihak dari museum, maaf ni ada informasi yang agak tak sedap. Katanya pihak dari permaisuri tak sempat datang, tak dapat nak datang, diundur lah. Diundur lah. Jadi masuk lagi surat. Saya tanya penyebabnya apa ni kira-kira kan. Kerana kita nak tahu juga kan kira-kira apa. Dan waktu itu memang lagi ada konflik. Waktu itu yang penembakan WNI. Yang dekat Aceh. Masuk, bukan di Johor apa di mana masuk ilegal. Dia itulah pokoknya dia masuk ilegal. Maksudnya orang Aceh itu bukan? Orang Riau malah. Riau. Kalau tak silap saya dari informasi dari sana. Itu orang Riau. Jadi ada takut ada konflik. Jadi ditunda. Sampailah sekarang. Suratnya pun masuk tak jadi. Berarti awal mula tu tahun berapa tu bang? Tahun berapa? Yang waktu tu mungkin 23 2004 lah berarti tu kan. 2024 lah. Betul. Terus ada juga baru-baru ini tuh Bang Rahul, Putra Mahkota Selangor. Dia kan sampai ke Pulau Penyengat, Hulu Riau, Makan dan Celak gitu kan. Kira-kira dia ada tak masuk ke Daik Lingga juga? Bang Rahul ada tahu tak informasi dia datang waktu itu? Saya tahu dia datang, kalau tak salah memang ada tengok postingan di Pulau Penyengat. Tapi kalau di Daik saya tak pasti. Kalaupun ada mungkin orang lain yang memang nemankan. Tapi biasanya kalau ada dah ada postingan. Tapi tak tahulah rasa ada atau tidak tu kan. Soalnya kalau Selangor ni Putra Mahkota dia selalu datang ke sini, turun temurun. Sebab nak ziarah kan leluhur dia kat sini. Rencelai. Betul-betul lah bapak dia. Moyang tu. Bang Rahul, beberapa tahun yang lalu ni kan ada Fiersa Besari datang kan ke Daik Lingga. Bahkan dia sampai jejak dekat atas Gunung Daik kata dia. Itu Bang Rahul yang bawa ke sana ke Tok Ruzu? Tok Ruzu? Bukan. Dua-duanya juga. Bukan kami. Ataupun Siraj? Bukan dua-duanya. Jadi memang pernah sampai, dan tim yang bawanya itu tim dari Bang Mauran. Bang Mauran. Dia memang bawa Mauran dan Iqbal tu. Kalau Tok Awang tu abang kenal? Awang mana pula? Awang siapa? Ada nama Awang Tok TV.
Oh, Awang TV Merapi. Ya, kena. Bukan dia juga yang bawa. Bukan, jauh Asal, pula. Awang Jauh pula. TV. Dia berpantunnya memang. Kalau teknis nak naik ke Gunung Daik ni, kira-kira durasi dia berapa lama kalau kita jalan kaki? Kalau saya tu kemarin katanya yang pas saya naik, saya pernah naik tu memang saya yang paling lama kata tim yang bawa-bawa tu. Itu kami 8 jam. Wih, 8 jam? Itu memang paling lama kerana lambat, terus sempat ngambil video. Jadi agak ngulur waktu di situ padahal penat. kalau tak ada ambil video, kira-kira tu durasi berapa lama? Sama juga 8 jam. 8 jam juga. Astaghfirullahaladzim. Memang Dah kalau luar yang biasa mungkin kalau orang lain yang lebih sering 6 jam lah. 6 jam Ya, Dia tracknya susah tak bang? Dia naik beda, dia naik ke atas. Ya memang, nama gunung. Kalau dia palung ke bawah. Iya. Boleh cerdas. Jadi kalau naik tu memang dia agak susah karena tracknya itu kan bukan macam di tempat pendakian yang lain. Macam di luar tu kan dah ada track track yang dapat kita tengok. Oh iya. Lewat mana. Betul. Kalau dia memang Alur-alurnya Insting harus ada guide. Oh, harus ada guide. Kalau pakai insting memang lewat lah. Lewat Lewat Kalau lah kita. untuk isu ini bang, betul tak? Kalau kata orang bilang mitos dekat sana tu masih banyak bunian, betul tak? Kalau perihal tu, kalau kita bercakap di kampung, kalau di sini kan maksudnya ketika bercakap nian saya tak terlalu merinding ni. Tapi kalau saya balik kampung ketika ada orang nanya perihal bunian, langsung naik bulu guma. Ya kalau di sana langsung responsif Oh gitu memang macam ramai berarti. macam terasa ke. Rasa betul. Tapi pernah berjumpa? Taklah. Jangan-jangan kok hampir di Pinang Bunian sebenarnya nih. Cuman dia kalah cepat sama cewek dabuk tu aja ya kan. Siapa yang bunian kau cerita ada nama ceweknya tu Ella? Elah. Itulah. Kalau kita sampai ke atas tu dekat puncak Gunung Daik tu kira-kira ada bunga Edelweiss juga tak? Atau ada bunga sesuatu yang memang khas di sana? Bunga Edelweiss tak ada tapi lumut banyak. Lumut banyak. Ada licin tu jatuh tergolek. Terfongkeng. Tapi lumutnya tu pasti endemik. Endemik tu apa? Ya maksudnya lumut yang khas gitu. Lumut. Lumut di ketinggian 1160-an itu kemudian di dinding batu kapur pasti lumutnya tu menggemaskan seperti lidah. Menggemaskan. Jadi muka aku kayak lumut. Tapi lumut tu kalau kau masuk kau kena serapah ada baru jadi Edelweiss. Sampai jangankan bunian. Jen ipek pun datang ke kau. Iya. Cuba ambil tak nak aku. Takut. Tadi tak tanya bunian takut. Ayo, ni terakhir. Abang nak tanya tu. Kalau menurut Lau lah, apa alasan paling kuat lah atau memang Raul punya bilang kan untuk orang wajib lah kita anak Melayu ataupun memang di luar Daik ni atau Lingga ni sekali-sekali datanglah ke tanah Daik Lingga ni. Apa yang membuat alasan paling kuat tu? Alasannya tu kerana Lingga ni kan diberi gelar Bunda Tanah Melayu. Betul. Jadi dengan budaya, suasana dan adat istiadat yang masih dikekalkan. Betul, Jadi itulah yang juga menjadi alasan rombongan makcik-makcik, rombongan pakcik-pakcik nak merasa balik kampung ni tadi. Suasana dia ni lah tadi. Itulah bikin diorang tu seronok sebenarnya. Kan jadi pertanyaan tu sering tu kan. Kenapa? Apa yang bikin mereka ni kok ramai betul datang ke sana? Padahal jauh. Kan bukan gampang gitu kan. Misal dari Kuala Lumpur nak ke Johor, nyebrang ke Batam, nyebrang lagi ke Daik. Daik kan? Jam. Kalau tak yenah kan tak mungkin pula sampai. Betul. Dia nak nak nyanyi. Perjalanan jauh Balik tak kampung. terasa. Mati melunjak sama. Jadi suasana kehidupan alami tradisi lama itu memang masih terjaga kalau sampai hari ini InsyaAllah di kampung-kampung dia masih terjaga. masih terjaga. Itulah yang memang mahal sampai saat ini untuk dapatkan itu di kawasan Melayu ni agak lumayan sulit gitu kan. Dari ujung ke ujung abang hafal tak siapa aja nama orang tu. Dia tu macam tukang sensor pula. Tukang sensor. Sebab kan kalau kat Pulau Penyengat kan dia tahu ni. Anak kampung Bugis ni anak sini. Tu dah tahu tu. Bapak dia siapa, mak dia siapa. Sana besar beda. Dia tahu kan kami dah sampai. Kau dah sampai? Dah sampai. Wah kacau tu ya. Abang nak tanya. Kan gini, 6 sampai 6 tahun terakhir ini kan, kalau abang tengok tu kan konsep makan beridang tu kembali jadi suatu
tradisi kembali itu hidup kembali kan. Abang tahunya itu kan bermula di kebiasaan di Lingga tuh. Iya, betul. Kira-kira awal-awal tuh gimana, Rul? Sampai sekarang ini kan di mana-mana abang nengok di Penyengat sekarang udah mulai orang mentradisikan kembali ya. Kisah masalah makan beridang nih. Nah, macam mana tuh, Rul? Cerita dia tuh. Jadi gini, karena saya itu memang naik dengan kad karena perihal lebih ke budaya, salah satunya makan beridang. Jadi ceritanya tu saya cuma kalau di Daik, tempatnya macam di kampung-kampung tu memang makan beridang tu ada hall makan beridang, apa-apa makan beridang. Cuma waktu itu orang masih belum banyak yang video kan. Jadi waktu tu saya buatlah cuba video. Dan ternyata waktu itu yang memang naik pertama konten yang paling pecah selain Gunung Daik itu makan beridang pada saat hall jamak. Hall jamak Hall jamak. Itu jadi dari situ ternyata videonya viral dan di sana tu pun banyak kawan-kawan juga yang angkat kontennya. Jadi dan makan sehidang berlima. Kalau di sana itu namanya sehidang berlima. Itu sudah menjadi warisan budaya tercipta yang memang dari Daik juga diangkat. Jadi semakin gencar lah. Gencar sama ini di dalam hidangan itu kira-kira yang menjadi item paling favorit tuh lah. Apa di dalam hidangan tuh? Banyak orang ini kan belum tahu tuh kan. Apa sebenarnya dia tuh? Dia lauk kampung. Lauk kampung sederhana, lauk kampung. Gulai kampung, gulai ayam. Gulai sebenarnya lebih ke gulai Melayu itu pokoknya makanan dia khas Melayu kita tu lah. Betul. Lemak dia beda kan. Agak-agak lemak Melayu ni kan beda kan. Apalagi makan sama-sama kan. Apalagi makan sama-sama. Memang sedap. Tapi kita ada juga bang tradisi macam tu dekat ini biasa dekat Kampung Berakit. Dekat Kampung ini Berakit. rumah panggung. Oh iya 100 kemarin tahun tu. Dah mulai tahun lalu tu kan. Tiap tahun ada tu. Kalau aku mulai melihat- mentradisikan kembali. Lihat fenomena makan beridang ini kan tergerus gara-gara kita makan prasmanan. Oh iya. Dah mulai lupa. Ya kan, habis itu sikit-sikit kalau kenduri gampangnya tuh dah lah pakai nasi kotak aja. Oh iya. Catering aja. Dulu tuh pengecik aku tuh dekat Tanjung Unggat tuh diajarin tuh kalau kita makan kenduri cara bawa talam tuh masuk kan kita. Oh ada Ada. Kotak tip ininya Iya diajarin. Iya. Kalau di Lingga tuh tak salah dulu tuh tahun berapa tuh kawan-kawan di Dabuk pernah buat acara talam sehidang. Oh ada juga. Dari acara talam sehidang inilah muncul kesadaran bagaimana mengangkat tradisi yang makan itu yang sebenarnya hari-hari dan itu sebenarnya bukan hanya di Lingga aja. Semua tempat kita satu Nusantara nih selagi ada tamu di rumah pasti dihidang dengan itu. Cuman kembali dia menjadi sebuah tradisi kebersamaan ini menjadi gerakan massal ini kan abang lihat kan dah mulai rata-rata tuh kan udah begitu kan. Itu karena kan bagus orang ya itu di situ. rindu pada nostalgianya itu. Betul. Karena sekarang kita kan makan sedikit gaya paras ala kartes gitu kan. Tapi dia sukses, maksudnya kembali maksudnya itu meribon lah kalau bahasa orang sekarang tuh kan. Untuk kembali makan talam beridang tuh kan. Kalau beda biasa kalau makan berhidang tu ketupat dia 2 biji sendiri. Apa? Tapi aku sekarang suka nengok Reson. Jadi dulu tuh kalau Reson wah spooky men. Apa tu Iya, spooky? agak-agak menyeramkan gitu kan. Jadi pada tahun 2000-an ke bawah main di sana tuh kan. Aku pernah tuh Jal dekat Reson tuh tahun 2008. Abis survei trek off road tengah malam lapar. Terus apa yang kau buat? Pinta ada kedai yang Jadi nak gedor orang tak buka-buka kedai. Tapa menderitanya aku hari itu. Turun kedai pun tak ada. 2008 berapa umur Rahul? SMP atau 2008 tuh Merdeka Offroad 2008. Kami 2008 masih pertama SD. kali. Itu waktu survei itu padahal aku udah bawa preman Reson tuh. Ayak Tren namanya. Sekarang dia dekat Legend tuh. Sekarang dia dekat Sungai Tenam. Oh, Soalnya dia buka kedai ya. Bukan kedai itu. Ayak Tren memang. Betul ini legend ya. Ayak keren. Gak relate lagi. Tapi sekarang nih kalau kita balik-balik lagi lah, yang sekarang anak-anak Daik nih, ya kan, yang memang sekarang lagi aktif dalam dunia media sosial tuh kira-kira selain Rahul, siapa aja Ul? Sekarang nih. Sekarang ya kawan-kawan tahu juga lah. Oh, ramai Ul ya? sekarang. Macam sekarang yang paling kalau di Lingganya itu yang paling banyak itu sekarang Pek Tamhadi.
Pak Ita Angkat cerita tentang Kelo. Kelo. Macam-macam. betul. Macam-macam. Maksudnya apa? Panggil Meta Madi suruh sini nanti. Betul tu. Terus yang mengangkat tentang kalau Dabuk itu ada Kak Fuji. Kak Uji Kalau yang tukang merepet siapa tu? Robi si Raja Kapur. Oh iya dia lah. Oh, dia dari Dabuk, betul. Dia di Daik. Si Raja Kapur Daik cuma memang banyak merepet. Terus di Daik lagi ada yang suka ngangkat tentang sejarah. Ada Tu ada Tok Nuzu. Oh Terus ada juga yang suka ngangkat parodi-parodi. Ada Rahmadian si Raja Kapur dan tim. Raja Kapur dan tim. tim. Kami selalu tengok tu dekat Facebook. Hari tu kami tengok dia bawa sampah. Tong sampah dia bawa dia. Bang Rahul lah ada nak tanya kami tak?